بسم الله الرحمن الرحيم. Yɛltɔɣa shɛli m-muɣisi ma. Di tu ni n di pun yɛlila asibaasi maa zaa, ka n zaŋ li wolisi hali ka wuntaŋ ti luri ŋɔ maa, ka n ti bi bahi yuri ka yi yɛn ni yɛli li. N doondila n gom ni ka di bi niŋdi ma nyaɣisim. N yi ku doni yuŋ, n nyarila nyari shɛli din pa aliheri, ka n yɛn yɛn piili n nyila yɛri so ka saa ti ŋme m-baagi ka n yɛn yo karo. Din daa pun niŋ ti tiŋgbani ŋɔ ni la, n yɛrila din daa niŋ ka dabari la zali la. N yi kul doya yuŋ n nyari li ka lala bini niŋda, ka di chɛ ka n ka suhudoo. Ka di muɣisi ma hal n je ni n yɛri li, m mi ku doli n-nyari li mi. Ka di muɣisi ma zuŋɔ ka n ku yɛn shee la m-bahi dee m piili n nyila ka a lihi n yiɣisi zani lihi di zuɣu viɛnyɛliŋga. Di pa ni lala, din ti yɛn niŋ di ku mali aliheri. Ma, a bi yɛli ma din nyɛ din sɔŋ ka a zahim ma. N ku doli n ku nyari maa mi ni din daa niŋ maa paɣasara ni nachimba daa ku kpirimi. Dinzuɣu n yi ku doli lala ka n nyara, n ku nyarila paɣasara mini nachimba ni ku kpira ka bɛ sokam ku zɔra ka yi ŋɔ ku nyɛ kparikparikparikparikpari ka sokam ku zɔri ginda ka bɛ ku kuriri ka zɔra. N yi ku tɔbi n nini din ka n nyara, n yi ku yirigi neegi n ti lan doli la n nyari li mi yaha. Dinzuɣu kpaŋ maa mi ka a yiɣisi zani. So bi chaŋ mɔɣuni, so mi bi chaŋ puni, ka nachimba ni paɣisara ka yi mi li. To Naawuni yuya ka bɔɣa saɣi, ka kpiimba saɣi, ka tiŋgbana saɣi kaman buɣilan be yiŋ ŋɔ. Di di niŋ ka di nyɛla m birigimi gɔrim polo. Naa Sam, a bia maa naan ku ŋɔ. Dindee ni niŋ ka n ka yiŋ ŋɔ, a bia maa naan ku ŋɔ. Di ku chɛla saha bila, saha maa ku chɛla biɛla. N naan chaŋ ti yaannim sani. To di zuɣu nyin nyɛ yili ŋɔ dundɔŋ maa zuɣu, yili ŋɔ yi dan nya ka a nyɛ yi ŋɔ gbambala. Kpahim bihi maa zuɣu ni, a nya din niŋ ka n kpe ŋɔ maa na, di yi lan pahi dundɔŋ ŋɔ ni man buɣilana napɔŋ din ŋɔ ni. biɛla duu. Paati zuɣusuŋ. Ma yɛn maa saha shɛli kam yi na ʒiya n chɛli ka yi zaɣ bɛ o ni ka chɛ so bi nyɛ o yibu zan yɛn zaɣ niŋ o ni. Yi wum binshɛɣu din niŋ bɛ o. Bɔya niŋ. Bihi ŋɔ maa fa dondira. Bɔɣu yaa niŋ. Ti bi niŋ binshɛɣu. Ka bana, yinim bi wum binshɛɣu din niŋ ya ŋɔ maa. Bɔya niŋ. Bana sani dapali maa, yi bi wum o yɛltɔɣa. Bɔya niŋ. Bɔya niŋ. Ka yɛli maa, bɔya niŋ. Wai! M ba daa zaŋ bia maa niŋ ti paɣ ŋɔ chaŋ ka tiŋgbani ti gbaag o. Naawuni ni yu ka buɣilan bɛ yuma zuɣu faag o bahi, di di naala o zuɣu maa. Saha shɛlikam m mi ni yɛli ya, ti yi mi ka ya ŋɔ alaaba dali vuhirigu bi yiri samban ni, bia bee ninkurigu bi yiri samban ni. M mi ku yɛri ma ka miri n toya nyin zara nyini, nyin yɛn daa tibili kpɛmmi hal gari buŋ tibili. A ku wuhi ma na tɔyin ka bini. O ti pa wumli, o ti pa wumli. A o ti pa wumli, o ti pa wumli. A yi ku n gbaai nyɛ yeyeyeye maa, ka daa lan bi yuri. Nyam yɛtɔɣa, a chɛ kaman yɛma ŋmabi pam. Ma bi maŋmaŋ mi biɛɣu kam ti bi chɛhiri ba ni alaabadali ya ŋɔ so bi yi sambani ni, so bi birigiri mɔɣu ni. Ŋun ku birigi mɔɣu ni ka o ti gbaagi o gbaari o mi. Di nyama ya, o gbaagi o nyɛla man ka o gbaagi. Ŋun niŋ ti pa wumli ka chaŋ ka o gbaagi o gbaari o mi, man ka o gbaagi. Ai, o ni gbaagi m ba Naasam bia maa, o ni ku gbaagi o zaŋ o chaŋ, ma ka m ba Naasam ka o gbaagi. Ai, ka a ti ku nya di yi di kpe kpe ka kpe ŋɔ ku nya yaɣiyaɣi, ka a sahi ka a chɛ kaman yɛmaŋ maa. Ka ka binshɛli din chɛ yɛmaŋ ŋmari m-bala. Di yɛmaŋ ŋmari nyɛ dini? Ma bi maŋmaŋ mi ni alaaba dali yiŋɔ so bi birigi n mɔɣu ni. Ka ŋun niŋ ti pa wumli ka birigi ka o gbaagi o maa gbibimi. To, man ni yɛri maa, saɣisim ba fa o, domin paɣiba m-bala maa, paɣa n-saɣisiri o bihi n-nyɛndi doo. To di zuɣu a yi bi saɣisi gbaai ba, Naawuni zuɣu binshɛɣu yi ti niŋ, n-nyɛ ma nuhi, n-nyɛ ma naba. Man ni mali zilin shɛli tiri a m-bala maa, a wumya? Nyini, nyin ka n ku miri ti o ka yɛr o maa, nyini m-mali ti pa a tibili n-kpɛm gari buŋ tibili. A din be paɣa niŋgbuna ni, din viɛla paɣa, din be paɣa. A ni bɔri shɛm maa di bee n-niŋ. M mi wum ya bee? Sokam sola nyɛ, man nyini gɔrigi ŋɔ hal n-gari chɛrili. A nina be chɔin ka a lihiri ma chɔin ka ba sana. Chɛma, chɛma hal ka ti man polo. Bɛ dabidabi ŋɔ. Buɣulan chɛmpuŋa ko m-bɔŋɔ. Buɣulan napari ko m-bɔŋɔ. Ka deei kom ni zaŋ ti a ma zima ka zaŋ ti a ba. Yi suhi bia m-mi kuli yiŋa n-taɣiya n-ŋmani zali. Yi suhupiɛlli ko m-bala ka n tiri yi zuŋɔ alahibu dabisili ŋɔ. Ni yi deei ka chaɣi tiŋnim maa gbum ka yaɣiri ka maai gbum ka shɛɣu ka bɛ niŋ faa ka n zaŋ faa n-tin ya ka m mali nyaɣima ka yi mali kulikuli. Di pala tarigi maa ka kom gba paɣaba ku lahi tooi chaŋ kuligi ni ti tooi kom na ka ti nyu ka duɣi. Alaafee. Din ku kɔɣiri ka bihiri maa, Hakimu Musa paana. Oi. Hakimu Musa paana. To. Ka yɛ di di lihi ka bi lee chaŋ buɣili maa ni ka di ti piigi o paɣa maa ni nyɛ so. Yɛmaŋli. Yɛmaŋli. Di zuɣu ka n ku yɛn di boli ya. Wula bee wula? Naa, din ŋuni yaa, din kpɛm ka bia moli molo ka yi ŋɔ paɣasara maa zaa lee laɣim ka ti chaŋ chandi maa. Bee wula zuɣu? Laawuta. Bolo maa yi moli paɣasaribili kam ŋun be ya ŋɔ ka o sa bɛ zaa sa yina chisimam ka ti chaŋ buɣili ni ka paɣa maa ti pii. Zuɣu ka n ku yɛn di yɛn boli ya. Bawula an de a yina nyin doli lu naa yiŋ polo nti zaŋ naa zilli ti o ka o chɛ ka bia moli. Baba bee shɛli yɛn boli. Shɛli maa ka di yaa. Din ŋɔ naa lahabali nyaɣisili pam m-bala. Masa ku ʒiirila gom ka O ti paana. O ti paana. O wa. Baba bi paana ni alaafee Eh, ŋɔ. wei, o paana Ti la. paaya. Paaya. Naa, din ŋɔ chaɣ n ku yiɣisi n chaŋ ba luŋ ya maa. Pata. Ni chaŋ ti yɛli lu naa ka o chaɣ bia lee moli molo maa. Malia. Malia. I dɔnni ma. I dɔnni ma. Yi ma bɔra ma. Yi ma. Ni kpɛ maa na. Alaafee ka kpɛra maa Malia. Naawuni ka yina maa. Ni chaŋ maa kam ni kam n kum ti buɣuli maa ni biɛɣisa neei ka ti chaŋ buɣuli maa ni ka buɣuli maa ti gbaaga ka a lee na paɣa di so dabiɛm a lee na paɣa a ba n nam ŋɔ din tibigi ka yin gba zaa yuli du yɛltɔɣa shɛli ka dini. Mba, ka ŋmani ŋɔ ni tooi su. Juma, ai, bɔja ku tooi suuli, bɔle jaa ku tooi suuli, yɛlima, ai, chi ka so doya. Nini yɛn ti niŋ binshɛɣu ŋɔ maa zaa ka a zɔri dabiɛm. Ai, yɛma, ŋun mi ni yɛra yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, yɛltɔɣa shɛli ka di nyaaŋa, n bɔri ni a kpɛla nayili maa. A gba yi kpe nayili maa, a ba n-nyɛ ma, n gba zaa ha nam maa din tibigi, ka a gba yuli du. Zuɣu ŋun mi ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa. Man ni kum kumdi shɛli ŋɔ maa, buɣu ŋɔ ku deei ma vi. Zuɣu kpɛm ti doli ka Naawuni sani nyɛ ti be so ni alaafee ka ti paai buɣuli maa ni. A ku suula ŋmani maa yɛltɔɣa shɛli kani. To, to. Wa dunu ma nyaɣisim. Kpɛma. Kpɛm ti doli. Yiŋɔ buɣuli maa din zani n nyaŋ ka n tooi paɣa maa na dama man mi ni ka di malila ku tooi. To a niŋ m baa ni ku yɛli ma ŋɔ to a ni zani. Shɛba mi booni ti paɣisari ŋmani bee. Di niŋ binshɛɣukam zaa maa di la dini. A yi tom birigi ka zaɣisi ni a ku suhu ŋmani. Yɛli kam din ti paagi a, a dini m-bala. Ti ya ŋɔ zaa ti ni za saɣima ti ŋmani. Yɛlli yi paai sokam di maandila ŋmani puuni. So yi kala alaafee shee ŋmani. So yi nyɛla alaafee di zaa ŋmani puuni. Ŋmani ti kali ŋmani. Ŋmani di nyɛla ti kali ŋmani. Ŋmani ŋmani niŋdi ti yɛlli kam ŋmani. Ko paana tuma ni o paɣasara. Tumu paana ni o paɣasara na na puuri nachimba. What? Lọ gba mọ́kù. Ŋuna ka bahi ka ti naan kpi. Buɣi maricha kom ŋɔ. Buɣi jagwa kom ŋɔ. Buɣi safaŋa kom ŋɔ. Ni nira yi bi mi o ni kuni shɛli, o bi mi o ni labina shɛli. Gbuligibu n-gbuligi ka vuri vu. Ya ŋɔ lan bo no piɛlli. Ka no piɛligu maa nyɛ ŋun gahim n-yi o ko ka chɛ no piɛla. Ni o zaŋ ti ma m-buɣilani ka n zaŋ ti nyɛ m-buɣili sa pam. Ka a deei ka yi yɛl kura la zuŋɔ dabisili ŋɔ, o bidibigi la ka o paɣa la yi polo. Ka vuri ŋmaai, ka naŋgbantom ŋmaai, ka ninmihibo ŋmaai, ka vuri la chɛ. Di kom bala ka o yɛn niŋ zaŋ ti nyɛ buɣisa pam zuŋɔ, ka a neegi a paɣa nina neegi a ma lahiri, ka bɛ yɛn faa ka zaŋ faa, ka chaɣi dakoya la, ka bɛ gba yobu niŋ. Naazo, kamina. Ka n su ŋɔ. To jeemu. Mama! Yawwa! Bɔɣa yi deei nyin chuɣu di dara, a mi yi bi deei nyin chuɣu doya. N je ʒiri yawwa o kuli paɣasara ni kuli dakuli ni ka kuli yiŋa o kuli tooi naa paɣasari n yawwa ehe ka du ŋun dimli zuɣu baŋɔ zɔri baŋɔ o niŋna a suhu kuli piɛlimi daɣari kani ka a zaŋ noo maa na o kulila paɣasara maa sani n yi n kuli dakoya sani ka kuli na paɣa sani ka kpuɣi paɣa maa kuli dundɔŋ ni ka du ŋun dimbu zuɣu ka di zuɣu pumpɔŋɔ ti ni yɛn niŋ shɛm Paɣasar shɛb ban na mi nya din niŋ ni ban na ʒi nya din niŋ yɛn yɛli ya mi din nyɛ shɛm. A yi niŋla a suhu ni nia, a yɛn kuli nayili dundɔŋ ni nti be naa bidibigu maa hal shɛli ni naa maa maŋmaŋ a yɛn be o hal shɛli ni a yidana maa a yɛn be o hal shɛli ka be yiŋ ŋɔ bɔɣu ŋɔ hal shɛli din ka a yɛn niŋ a nia a suhu ni. Ka kana ti suui buɣili ŋmani ŋɔ kom be di ni, a yi tooi suui li a lɛbi naa bia paɣa. A mi bi tooi suui li nyin ŋuna di bi gbaag a. Yi wumya? A mi suui li Tɛha benimi ka a yɛn yihi nyin maŋmaŋ niŋgbuŋ ni, ka vooi kom maa, ka a yi dan vooi ka di lu pasi ka tam kalinli zuɣu. Di zuɣu paɣisara maa m-pe n-ʒiya maa tiŋ yab yili paɣisara polipoli ka ti buɣilan ka paɣa ŋun paɣa ni ti hali ni zuŋɔ yuun pinaanu m-bala. Paɣa pirigi n-yɛn ku ma ka yi kuli be yiŋ ha. Ŋun yɛn su ŋun kana tuuli buɣila ŋun yuuni mi ka naa bia kparima warima o bɔrila ŋun yɛn gbaagi o gom di zuɣu tuuli lana a ni kana ti puhi a zuɣu suŋ tariga. Ŋun paya. Yɛma, yɛm ti ʒi n ti lu m bua maa. Yɛma, lu kpɛma ka a ku kpaŋ a maŋa. Ŋun paya. Ni kuli mihi ko. Ŋun paya yiɣisimiya. Nɛma chaŋ a ti lahi niŋ pahi. Ŋun bi pun niŋ ŋmani nayili ŋun ni kpe nayili dama bi waɣa. Ŋun paya. Kpɛma ʒinima ʒinima ka bi diri a duyili ni ko mi an yɛ kante ni a kpɛrila na yili. Babuɣulana suhuri noli ni a tima soli ya buɣulana ka bali tiŋgbana maa ka dapali maa di labina n-ti suui ŋmani maa. N yaba. Babuɣulana. A ni yɛli maa n wumya. To amaa ninkurigu n-nyɛ a ka a mi ti bɔɣu ŋɔ din nyɛ shɛm. N yi saɣi ti ka o labina ka ti bi tooi suui li, a ni bo nɔhi ayi n-kana ti yo a sama. A saɣiya? A Ai, cham ti ʒini. Di nyɛla ti kali ŋmani, ŋmani ŋɔ niŋdi ti yɛlli kam ŋmani ti kali ŋmani. Oi! Yiŋnima, dam be duu. Naa, yɛlli ŋɔ be dam maa ni. Ti yiŋɔ bipuɣimbihi zaa n-kana ka ŋmani maa zaɣisi buɣili zaɣisiya. Ti mi kɔrigu noo buɣili mi bi deei. Ti mi ʒimi ni zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ. Naa bidibigi ŋɔ ŋun lee yi bi nya o paɣa ka ti yiɣisi kpe yɛtɔɣa m-bala. Tiŋnaa, ni yɛn suhi shɛm ka bɔhi, yi ni di doli nyaŋ n-kani maa na, bipuɣimbil ʒiri so ŋun ʒiya ŋɔ maa, yɛlimaŋli n ni yiri buɣi ŋɔ n-kpɛrina yiŋa, n na ʒi n-nya o. Yi din bipuɣimbil m-bala. O ni be so sani Tamale maa. O dapali bala. O dapali bala. Man yi o gba ye dee man bi mi ti paam na ka man nyɛ o ni ʒi o na maa. Ni di yɛn suhi shɛm yaa, domin ni duɣu din duɣi jiŋa di bi chihiri baa duɣibu. Di yɛn suhimi ka ti di chuɣu gba kana ti buɣisi ka ti nya. Domin buɣili maa ni zaɣisi maa, a mi nya zuɣusaa ni daɣi bee o baŋa sawalli n-yɛn luna kpe. A baŋ a bee o? Di zuɣu o gba ni di ka ti suhi ka puhi o zuɣu suŋ ka ti nya. O buɣisi ka ti nya. Domin buɣili ŋun taami o mi yɛn mi sa so maa, ti bi nya li, o yɛn mi sa kɔtulim ka o yɛn mi. Naa Dapala, a di a sani maa ya ti sɔhi ka a niŋ yɛda ka o kana ti di m-buɣisi ka ti gba nya. Yɛlimi o wum Dagbani ŋuna. Ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, di yi bi gbaag a, a bee n-kpi, di mi yi lan gbaag a, a bi kpira. Kasa. Wa. Wa wa wa. Samara! Hakim. Na. Asa kana ti mali shawara sama. Ŋɔ zaa bi bɛ ka yɛla yina ta kamani bi bɔla na a bana bɔla na kana di na ku nyɛ ma tɛha kam bi mi suhugarigu na ku nyɛla n dam ti bi biɛla viɛnyɛlinga yili ŋɔ ti bi gbubi la viɛnyɛlinga kamani gosi ka o ku tɛha ka bɔla na kana ka o nya because tin be yili ti yuya ti bi nya ka yɛltɔɣa shɛli bɔba ayi ŋɔ ti mi so bi tuma taali shɛli mi taali shɛli ka ti tuma niriba ka bi bɔri ni bi bɔla na bi kuli niŋla bɔla na ti N fa di kɔŋko na nyɛla gogaligi tima. Ala ʒiya ni sa yɛn yoori ni sa bi mi ni yoori shɛm. To din kuli pahi man pahi nyɛla ka a ko chandi ka ka a kɔŋko chandi ka a kɔra. A yɛn ni shee samara biɛla. Di ŋmani bi tɛhi ni ni tooi ni tooi saɣi o chɛ. Dama a mi samara o ni nyɛ binshɛɣu zaŋ ti ma ni o ma. Samara ku tooi ŋmaligi ti ku tooi ku ʒiya ka bi nya samara mi ti gam. O mini ʒiya o ʒini gu ka di pala mini o yɛn go bee o ma ka ti ku yɛn zaŋ o chaŋ laa chani ka ti so kani. Ka Hakim yɛli ni saɣi ka a ʒi samara o biɛla ni maa ni ŋmaai ʒili bi tɛha ni samara ŋuna o ni tooi ni saɣi ka o chaŋ. Amaa n vihi o ma ka vihi ŋun samara maŋmaŋa bi so ka taali shɛli a mi bi so na ʒini sabili bi so na ʒini naɣ binshɛɣu a so ni je. Di zuɣu di na ko na ti ma suhudoo kamani a yi chaŋ a ni labina ka chɛ a yi chaŋ ka bi nya a ni ʒiya shɛm di wuhiya ni kamani ti gbubi a viɛnyɛliŋga yili ŋɔ amaa n ʒi samara ŋun ka o biɛla maa ŋuna di bi di bi luma yɛmma ni di ŋɔ di zaɣisili ŋuna di zaɣisili. M ba len suha. Ɔŋda. O ku boli mi ni n kana. O ni boli maa di n bi tɛhi ni di ti yu kamani daba ayi ŋɔ ku yɛn nyɛli. Yɛlimaŋli o mi ni boli ma n bi sɔɣi n yɛl o ni ni chɛ ka Samara kana domin n daa pun tɔɣisi o a ni gbubi ma shɛm ka yɛl o Samara yɛtɔɣa. N yɛl o ya ni chɛ ka Samara kana ti baŋ o. M ba ka ti kɔŋko yɛn chaŋ gba ti mini Zakir yɛn chaŋ. Zakir. Zakir. Lala chɛndi ŋɔ ka a ni tooi chaŋ li a yɛl a ba? Ɛɛ so yɛl o yuŋ maa. Ka daa ba ti a soli ni a chama? Ɛɛ o ti ma soli alahaji. A niŋ yɛda a ti yɛlimaŋli o ti a yɛda ni a chama? Ɛɛ alahaji o ti ma soli. O ti a soli? Ɛɛ o ti ma soli. To. Hakim, a yɛtɔɣa ŋɔ maa kɔŋko Hakim Zakir chandi ŋɔ maa kɔŋko na di ti ma suhudoo biɛla ka chɛ m mi ka o mini Samara m-be o yuri m-bala maa din kɔna ti ma suhudoo. Amaa a ʒiya to a di wum ti ni gbubi yɛtɔɣ shɛli ka chɛ yuŋ a zapun yaai di yɛtɔɣa. Di chandi maa yɛtɔɣa to Hakim yɛma ni mini Zakir yɛn chaŋ a mi Zakir mini Samara yɛtɔɣa zuɣu di mi niŋ ka bɛ mini o yɛn chaŋ maa tɛhiri ŋuna di mali ni neesim beni suhudoo beni bee wula ka a yɛli? Wula ka n yɛn yɛli? Maa ku mi ni man suhu yu lala chandi ŋɔ maa. Man yuŋ zaa n yɛli ma n yɛla man suhu bi yu lala chandi ŋɔ maa. Amaŋmaŋ a mi Samara nyɛvili m-bala, m bi bɔri ni bia maa miligiri ka chani. Pumpɔŋɔ bɛ ni mali o chani maa, daba ala ka bɛ yɛn niŋ, ti bi mi. Man ku mi lala yɛn yɛlimi yaa, Samara ku chaŋ. Amaa m bamdi ka lan maandi ma shaawara ŋɔ maa ŋuna kaman yɛltɔɣa m-bala, man bi bɔri Samara chandi, man ti je ni o chaŋ ni. To, a ʒiya yɛm, a mali yɛlimaŋli, amaa pahi suɣili, a mi binshɛɣu, a mi ni gba ni ku pilli maa, n di bi bɔri o chandi. Ti nyɛvuli m-bala maa. Ti ku ŋmaligina kpe ka bɛ nya o yɛtɔɣa m-bala maa. Amaa di ni niŋ ka Zakir suhu tabi Samara shɛm maa, ka bɛ mi zaaha yɛn laɣim chaŋ, di tu ni ti mali suhudoo. Di pahi shɛli, hal di yi chaŋ nimaani, a mi Samara a tam ni o yo ku tooi gbe tiŋ maa ni paai dibaayi. Ŋun maŋmaŋ ni o ni bɔbi ba ka bɛ zaŋ o kuna. A ni daa ʒi o chaŋ boliga, boliga na malila laati ka a daa ʒi o chaŋ nimaani maa, yi daa pa dibaayi ka o bɔbi a daa zaŋ o kuna maa. Di zuɣu ku chɛli ba ka bɛ chaŋ. A mi bihi yɛtɔɣa. Chaɣ bɛ chaŋ, di ni ku niŋ ka o gba suhu be di chani ŋɔ maa, chaɣ bɛ chaŋ. Man nuu ka di ni ku gbaai shɛm. Hakim, yɛtɔɣ shɛli n-doya ŋɔ maa, n ku yɛn ŋarila n-nya ka zaŋ nyɔɣu yoli. A ni nya a di nya a ma. ʒiya o bi bɔri li. O mi ni bi bɔri li maa, n gba bi galim o pam ka che m mini o zaa bia ŋɔ maa o ku miligi biɛla ŋ-ŋɔ di nyɛ ti la yɛtɔɣa. Amaa man ni deei suhudoo shɛli nyɛla yi mini din nyɛ yi mini Zakir n-chani maa, di zuɣu ka m ba saɣim a. Di zuɣu ni kpe ni yɛli a maa ka lee suhu suli pahi ka yi chaŋ ka ni chɛ ka o yɛda be di puuni ka yi chaŋ. Ka di kpaŋ yi maŋa yi ni kuli yɛli dabisi shɛli maa daba ayi maa ka yi zaŋ o labina a mi silimiinsi yɛli ni daddy's pet o bi miligiri o bi chani katiŋ ka chɛ di o kɔŋko nyɛ o maa so ka yi kpaŋ yi maŋa ka yi chaŋ yi zaŋ o labina yi maa. To n ba. To. Ana di so. Amin. Ba, bari mini ma wo. Ai, tun ku chaŋ daba ayi pun ka ti yɛn niŋ. A mini ma ŋuna n-di ka yɛtɔɣa, amaa ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm m-bali maa maa ka o zaŋ o yɛda, o yɛda be di zuɣu ka yi chaŋ. Ma bɔni n-chaŋ ti baŋ nimaani. Braaki n-yɛli ma mi a ni tiŋ maa viɛla. Laati kani o. Ai, o mi ni di mahi pam. Pompi kom kani o. To Ni yi yɛra chaŋ ni da vortic n-niŋ m baagi. To di batali, to di zaa ma cost na m-bala maa. Liɣiri ka a lahi yɛn ti ma ya. M ma dini, a ni ti ma liɣiri. Ma ni yɛn ti a bee, ai di ŋɔ chaɣ, Zakiri da ki chaŋ, ma a mi o chaŋ. To chɛ a ni bo liɣiri ti a ka a da ki chaŋ. A wumya? Amaa a ku chaŋ ka bɛ yɛn zaŋ a pahi daba ata bee daba bee bɛ yɛn zaŋ a kpe mɔɣu maa ni, nyin di kpe, a wumya boo? Man bɔri ni di chaŋ ti nya mɔɣu maa ni. Di ŋɔ a ni daa, a ni ʒiya wula n-ti buuti pahi, ka chɛ a ni be girigiri shɛm, a ti ni chaŋ ka nɔŋ dima bee wahi dima. To ni dam ni di saɣaya ni yɛli haki yi chaŋ ka o lee lihiri viɛnyɛliŋga ka a chana, a wumya boo? Amaa kpaŋ amaŋa ka yi bi yuui. Di pa taali. A yi yuui gari lala, a ti lahi chaŋ shɛli ni ama kuya, ama ni yɛn a ni chaŋ. To ni bali maa, a wumya boo? To chama, chama, yi tooi chaŋ. Zaki toli tima sabili n ku yaa ko voltage maa shee a gba ku daligi shɛli to to chamiya. So a shɛla da a shɛla da Ka bɔhi, Wula ka a ni yɛli confuse ma? A shɛli da ku yɛlimiya, n pun bɔrimi ka ŋmaai ʒiri n-ʒiya na ya ŋɔ maa. Naawuni zuɣu Samara dim suɣilo ka ka ti chaŋ yiŋa ka n ti baŋ ni n yɛli m ba shɛm dim suɣilo Nyama. ka zaŋ a kuɣusi. N yɛlimi a, yɛn ku understand a. A plan maa zaa m baŋ li mi. Ʒirila ni nya a nyini kaman a ni yɛn nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ alikauli sɔɣilira ka bɛ yɛn niŋ pii ma number one. Nyini ka n yɛn kana ti chuusi nyini. Ti ni kanna a tammi a tammi ni a zo girlfriend nya maa ka a mini o ka yi niŋ free eh a tammi. Ka tiŋ kana wula ka Brazak yɛli? Naawuni zuɣu zuɣupuri bia ni ku paai ma. N ku malila shili ni yina n-labi ka m ba o niŋgbuna bi o naɣisi. Oh! Naawuni zuɣu. Ai! A saha ka n suhu ŋoogi. So zaŋ o mi chaŋ ashibiti ni, bɛ ku deegi o mi sɔŋ ka ya chɛ ka n kuuna ti yɛli ya, Ya keenim lee chaŋ ka n zaŋ ya tahi station yi ti kpe loori chaŋ. Ka n labi ashibiti maa ni ti nyu. So a ku tooi lan chaŋ ba? N ku tooi lan chaŋ Samara. You see, Hakim, n kana ti paai shɛm ŋɔ maa, m bi bɔri ni a ʒiya mini Alhaji baŋ ni m be n-chaŋ. Zuɣu yɛn zaŋla Samara niŋ a nuu ni, a chaŋ ka a gbubi o viɛnyɛla. Mamaŋmaŋ daa dii wum bɛ ni yɛli shɛm, ka a mi m maŋmaŋa nyɛvili ni ga o shɛm. M bi bɔri binshɛɣu din damd o. Di zuɣu n suhir a mi Hakim, a chaŋ ni n yuli ma o viɛnyɛla, gbubi o viɛnyɛla ti ma, di chaɣ binshɛɣu nyibigu. Samara wula ka a ti lan zaɣi zaɣi n dini? Maa mini a zuɣu ka m bahi ni n chaŋ maa. Ka a ti lan yɛli ni a bi yɛn chaŋ. So man ni bi mi ni a bi yɛn chaŋ, man naan ku chaŋ. Listen, Hakim ni ku chani ŋɔ maa, a mini man chani maa. A mi ka Hakim o nyɛla nyikpɛrilana pam, ka n dihi tabili ni ni tooi zaŋ n nyɛvili n-niŋ Hakim nuu ni. Di zuɣu ka yɛn yaa a mini chani maa. Ni ku yuri a shɛm laa ka Hakim yuri a. Maa maŋmaŋ di dii wum ni yɛl o, M bi bɔri ni binshɛɣu nyibiga. M bi bɔri ni yi chaŋ kuna ka a kɔmpileenya. Zuɣu ni di ku yɛn gbubi a shɛm, lala nua ka o yɛn gbubi a nimaani. Eh? M ma ku tooi gbubi ma ka a ni gbubi ma shɛm. I understand ya. Eh, o ku tooi gbubi a ka ni yɛn gbubi a shɛm, ba o ni tooi niŋ o yaa tariga. I understand. N jam niŋ a yida niŋ ku chaŋ ka o bi niŋ. Listen, a mi ni n fiila pam ka je binshɛɣu din damda. Eh? Ba a niŋ a nini polo shɛm ŋɔ a chɛmi ka di bɛn mali ma. N ku bɔri ni a kuli la viɛla ka n suhu maagi. Eh? Ku smile m bɛ. Samara! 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 Abdulhakim wula. N lan niŋ tahi niŋ yɛlli ti ma. Wula. Ka n zaŋ bindirigu bɔri a shee m bi nya a. Yiɣisimi ka ti chaŋ ka a ti di bindirigu. Di niŋdi lala a mi na nyini n-nyɛ ma. A ni niŋdi shɛm ŋɔ maa ka yɛtɔɣ shɛli kam yi doli di nyaaŋa a ni niŋ taba ni wahala. N suhiri yiɣisimi yiɣisimi ka ti chaŋ ka a ti di bindirigu maa. Yiɣisimi. Yiɣisimi yiɣisimi. Abdulhakim. Abba. A ni niŋdi shɛm maa n ni yɛtɔɣa waɣila. Mbi hakimu tuyika zilma kan ka duniya bukata Mbi hakimu tuyika zilma kan ka ciyama bukata Nsura nsura nduma zoma nambagu ako kansura nsura nduma nyinyefa kuduma yatuma fako nsura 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 nduma zoma nambagu ako kansura. Tiŋna yaa nyɛ suhudoo hali ka ti paai ka nyin paɣa zaŋla o kpunkpaŋ gu n-saai difɛm nyaŋ ka yi ʒimi diri fiila. N tiŋna ka yinim ʒimi n-dirila fiila. Naa, to tiŋna a nya ni kpɛla a dundɔŋ ŋɔ maa n-kpɛmna bahigu ka m pa kpe ŋɔ na. M mi ni yɛli ni n kpɛmna bahi ŋɔ maa yaa tiŋ na, di paya yɛn bela m buɣilantali ni ka bɛ kpɛna. M bɔrimi ni n yɛl a ni ti bɔɣa maa so yiɣisiya zaŋ chaŋ binshɛɣu din daa niŋ paɣa la gbaabu la ni. Bɔɣa ni n yɛl a ka a yɛli ya ŋɔ zaa ni o so yiɣisiya ni bɛ yɛn ti ti mi da kulo daba ayopɔin ni bipuɣiŋga maa o bi yi polo ka di labina buɣili ni ti zaa ni mi shɛm ka o ti ŋmaag o nuu tɔɣis o ʒim niŋ buɣili kom ni ka doo nyu ka ŋun paɣa nyu. Ni di dee pa lala, dibapɔi maa ŋun dee gari ni yi ŋɔ zaa ŋun gbi n-nyɛ wuntaŋa, o ku nya yuŋ sabigu. Ni hal man buɣilana ni o bi yihi nuu bɔɣa yɛlima la ni bɛ yi ŋɔ so yɛn kpimi ka so kpalim ni yi ŋɔ ni zani dabari di zuɣu ee naa yiɣisi zani. Yɛlimi o yɛlimaŋli. A wumya bɛ o paɣa neeri o yidan gom ni. Yɛlimi o yɛlimaŋli. Ka wula ka ti niŋ? Wula ka ti niŋ? A ni bola nachimba ka bɛ lee birigi mɔɣu m-bo bipuɣiŋga maa shee na, ka di lee chaŋ buɣili maa ni ti yihi chiha maa ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm. A mi ni din pun niŋ lala ŋɔ maa, dibu kani, nyubu kani ka o pun ʒiya ŋɔ maa. To di saha chiha ŋɔ maa mi yi bi yihi ka a yɛn ŋmaligi zaŋ ma yɛtɔɣ wɔɣila m-bala maa. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka bɛ birigi mɔɣu n-lee bo n-nyɛ bipuɣiŋga maa ka chiha maa ti yihi. Pata ni boli wula ka di laɣim nachimba maa ka bɛ kpe mɔɣu maa ni m-bo bipuɣiŋga maa shee. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di gbaai ma niŋ dahima pam dama dindoli ŋɔ maa n kɔŋko bala ŋɔ yɛn kɔŋko bala zuɣu ti yi bi niŋ nimmɔhi ka bipuɣiŋga ŋɔ maa ka o paana yi wala ŋmaligi di shiri niŋ muɣisigu zuɣu di pa taali ni boli wula n-na ti yɛli ka nir ni mali yɛtɔɣ shɛli vuri tiŋ maa m-bala. Kpɛm ba ni kpɛna ti di alizan shɛli maa, dabiɛm gbaai ma pam. Yi mi ni dibu ŋɔ sokam ni dibisi. Na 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 wuntaŋa na na ka yin chaŋ ha ka lan zona la. Naa, naa n-deei suhigu. N kuli birigi mɔɣuni maa n chani ha nti nya lu din kuli n vanva soli maa zuɣu ka ʒim kuli ŋam ah ka n guri cheche zali ka kana ti yuli yuli nimaani maa dom din va vari shɛli maa n yuliya nti nya ka yaɣa ŋɔ n doya Hal m bi paagi mɔɣu maa ni gba, ka yi chaɣ n-zaŋ labina nti lee zaŋ li waɣa din tooi niŋ ka lala yaɣa maa lan yi polo ka di zaŋ ti o. Domi ni yuuni maa ti yaŋɔ m-bi nya ka so mali lala yaɣa ŋɔ maa kpee. To nachimba ŋɔ nachimba ŋɔ so yiri yaa beni bɛ naan deei. Chief. Ai a benimi gba ka n lan deei afa ŋɔ ni yi mɔɣu polo kanna ni ka luɣ shɛli polo ti kuli vanvan giligili n-ku da ka ʒima ku yɛrim yɛrim nimaani ka ŋun chaŋ ti lihi lihi nti nyɛla di yaɣa ŋɔ maa ka kpuɣi na ni di pa shɛli ka di yaɣa maa lan ti yi polo. O yi bi niŋ nimoo bahi tiŋgbana ŋɔ maa zuɣu. Alright, nyama malila suhupiɛlli shɛli ni n-ti a. A nya yaɣa ŋɔ maa, m bɔri ni di be a nuu ni saha shɛlikam. A ti ku teegi n yɛla ka a lihi li ka di smile a. Mani ka a ku ʒiri chani ŋɔ. Ka pumpɔŋɔ ŋuna m mi lahi pa chani maa. Samara, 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 Samara! Samara!